Voy a apagar la tele para que me haga ruido. Pausado. Chicos, voy a hacer un unboxing de mis regalos. Voy a abrir mi regalo Y miren. Es otro. Lo voy a dejar por aquí para que no lo abra. Miren, este es como cuando los atrapan. Ahorita lo voy a abrir. Y aquí es el último. Hay un Hot Wheels. Voy a sacarlo. Miren, es un Hot Wheels de Bob Esponja. Y no tiene a Bob Esponja ahí. Lo voy a dejar aquí. Vamos a abrir mis otros regalos. Esperen. Adiós. Nos vemos al próximo regalo.